Ma nyo Sutan Bandaro? Ambo. Sairiang balam jo barabah, barabah juo inggok dahulu, sairiang salam jo sambah, sambah juo tibo kabake Angku. Manitahlah Sutan Rajo Bunsu. Sungguah pun Sutan surang nan dituhakan, nan sarapeknyo lah niniak mamak, amai jo bapak, sarato karajo nan bapokok, silang nan bapangka, nan barado di ateh rumah nangko, tapek ambo manibokan sambah. Panitahan nan ditibokan kabake Sutan, iyolah tantangan pihak kami ko nan datang. Datang bukan sambarang datang, datang mamohon siriah jo pinang, mamohon kami ka niniak mamak sarato saganok sipangka. Kok siriah kami iyo mintak dikunyah, pinang kami mintak digato, sakitu sambah kabake Sutan. Amanyo Sutan Rajo Bunsu, sambah baliak kabake Angku. Manitahlah Sutan Bandaro. Siriah Sutan nan ka tangah alah samo kami kunyah. Pinang sagatok alah kami makan, manih lah tingga di ujuang lidah, paik lah lulua karangkuangan. Namun samantang pun baitu, manuruik pasa nan biaso, kok tembak tantu balamaik, kok cancang tantu balandasan. Siriah ka tangah bakaadaan, kato ka tangah baurusan, tantangan siriah nan ka tangah, iyo nak mintak basiangkan, nan bahari nan batarangkan bak bulan. Lah sampai, Sutan? Alah, Sutan. Apo nan manjadi pasambahan Sutan tadi? Alah dalam adaik, dalam pusako, lah taracak di undang, lah tasungkuik di limbago. Tantangan siriah nan ka tangah pihak di kami nan datang, iyo juo bakato urang gadih, bakandak bado ragi, putiak bakandak jadi buah. Sutan manaruah balam, kami manaruah sangkak suto. Lai ko mungkin disatukan iko niaik nak dianta kabake Sutan? Sapanjang niaik Sutan nan ka tangah tatampuah di lubuak golong, lah tapijak di jalan pasa, lah samo diagak dikiro-kiro. Tapi sungguah pun nan baitu, jauah nak mintak dijambo, dakek nak mintak dikakok, ikolah bana nan mintak kabake Sutan. Ma nyo Sutan Bandaro? Laluanlah. Sapanjang jauah nan dijambo, sapanjang dakek nan dikakok, maagak di ari nan dulu. Kok bisiakkan iyolah samo kadangaran, kok imbaukan lah samo kalampauan. Niaik di ati nak diadang, iyo nak maminang anak kamanakan Sutan nan banamo Herman, anak dari Angku Ansar Sutan Juameh. Nak batali paminangan adaik jo anak kamanakan kami, Murniati, anak dari Angku Malin Sutan Palimo. Ikolah niaik ka mukasuik kami. Iyo nak mintak ditarimo jo ati nan suci, muko nan janiah, pintak nan mintak dibuliahkan, kandak nan mintak dipalakukan, sakitu sambah kabake Sutan. Sapanjang panitahan Sutan nan ka tangah, alah di adaik nan bapakai, alah cupak nan baisi, tapi sungguah pun baitu bana sakali. Tibo di karajo nan bak nangko, rundiang nan putuih di ambo surang, dielo kato jo pakai, dicuri bulek nan sagolek, di niniak mamak sarato nan putuih nan lah Sutan sakutiko. Iyo ambo nanti malah Sutan. Ma nyo Sutan Rajo Bunsu? Maaf dimintak sapuluah jari, dek rasah Angku tangah mananti, maklumlah bakato indak sadang sapatah, bajalan indak sadang salangkah, tantangan niaik Sutan nan ka tangah, alah ambo paiyo jo niniak sarato mamak. Kok bulek lah buliah digolongkan, kok picak lah buliah dilayangkan, bakaua Sutan di nan kiramaik, mamintak Sutan di nan ka dapek, kandak buliah pintak balaku. Kami tarimo jo ati nan suci sarato muko janiah, alah ka sanang ati Sutan. Sabana sajo, Sutan, karano pintak buliah kandak balaku, sananglah raso dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Namun samantang nan pun baitu, adaik urang batimbangan janji, lah batampuak mangko dijenjeng, lah batali mangko diirik, kok saik iyo nan bamegang, kok kato iyo bapamacik. Mako tarimolah tando dari kami, Sutan. Insya Allah kami tarimo suko ati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanyo Sutan Bandaro? Manitah Sutan Rajo Bunsu. Apolah sambah nan ka ditibokan kabake Sutan. Sungguah pun Sutan surang nan di hadapan dengan sambah, disabuikkan namo bapujikan gala, ka nan rapek juo malah sagalo datuak nan baranam, Tuan Alim nan baranam, taruih ka tuanku nan baduo. Jikok di ambo indak ka taratok tabilang, tasabuik namo tapuji gala surang-surang, malainkan sambah ambo sambah data. Sambah ambo sambah data dari ujuang taruih ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, nan sairik baduo di tapi, nan salerong baduo di tangah, nan tasungkuik di atok, nan talingka di dindiang, nan taambia di lantai, nan saisi rumah nangko. Ka tampaiknyo ambo maantakan sambah, kabake Sutan juo pulangnyo sambah ambo. Ma nyo Sutan? Ka nan basamo kambalinyo mah, Sutan. Apolah nan ka ambo pulangkan kabake Sutan, sabarih malah kadatangan kami nan ko baiak mandeh, sarato kakak nan dilapeh di ujo dek niniak mamak pasukuan Simabua. Pai maliek janji nan arek managuahi sapanjang nan pusako. Gadang nan kabasaran, gadang marapulai dek bajapuik. Baa sawajah kini nangko, iyo ka manjapuik marapulai malah namonyo, sarato karih jo kabianyo nan dikanduang ado jo pusako nan bak tuo mairiangkannyo basamo-samo, kok kandak iyo bari pintak, iyo nak bapalakukan, baitu titah nan kami bawok mah, Sutan Manaro. Lah kurang sampai di Sutan Bungsu, bilang alah Sutan Manaro. Bana pulo tu mah sapanjang panitahan Sutan tadi. Jikok didanga alah rancak bunyi, dipandang lah elok rupo. Tapi samantang pun baitu, nan bak ibaraik urang pai manyumpik mah Sutan. Babondong ilia jo mudiak, malayok kiri jo kanan, panek malayoknyo malayang, pueh maninggi nyo marandah, inggok dipandang ribu-ribu. Satibonyo di sinan gilo mamandang buah ranom. Litak lapeh paruih pun tibo, minum ambun satiak sajuak anggoto katujuahnyo. Sabab lah sudah minum jo makan, manjalang kapa di kairai, balakik kaki basitumpu manuju pinang nan sabatang. Pulang ka asa mulo tabang, diwalakkan ka kalam sakutiko, mananti Sutan Manaro samantaro mah Sutan. Basaba kami mananti Sutan Manaro. Amanyo Sutan Bungsu, lalulah Sutan Manaro. Tinggi batang lamo ka rareh, jauah jalan lamo ka sampai, agak talalai ambo mamulangkan kato. Rila jo maaf ambo mohon. Sapanjang panitahan Sutan nan ka tangah, tibo di ambo indak ka baulang kilin batikam jajak, diulang kilin kok nyo sipi, batikam jajak kok nyo cukua, diulang kato kok nyo batimbang. Ujuangnyo sajo ambo ambiak. Apolah nan jadi ujuang panitahan tadi, gadang nan bakabasaran, gadang mampulai dek bajapuik, kan iyo baitu bana ujuang panitahan Sutan Rajo Bungsu tadi. Sabananyo Sutan Manaro. Jikok baitu, satitiak dari Sutan lah ambo lauikkan, sakapa lah ambo gunuangkan, sasakah rantiang nak manjadi batang, batang nan elok ka sandaran. Lah ambo bawok bakato baiyo bajalan mamuah jo baliau di pihak bapak sarato induak bakonyo. Taruihkan niniak mamak sarato karik jo baiaknyo, buleklah aia dek pambuluah, bulek jantuang dek kalupak, bulek kato jo mupakaik. Bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan. Jikok kandak lai ka balaku, pintak lai ka buliah, ka dilapeh marapulai jo suko ati, jo muko nan janiah, ati nan suci. Tapi samantang pun baitu, ibaraik ayam ka basambuang, basuok babari makan bana dulu andaknyo Sutan Rajo Bungsu. Alah sampai Sutan Manaro, bilang alah Sutan Rajo Bungsu. Lambek lago ka manang, lamo jo lambek kami mananti Sutan Manaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Palindih, sambah dipintak kabake Angku. Manitahlah, Sutan. Baliau Mamak Haji Zainuddin, salam dimintak kabake Mamak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma nyo Sutan Bandaro? Lai, Sutan. Ka Sutan sambah batibokan. Sampaikanlah, Sutan Bungsu. Manyambahkan sambah malah ambo ka adapan pangulu nan gadang basa batuah, sarato niniak mamak di ateh namo sialek kami nan pai satampuah lalu, nan pulang sabalun suruik. Cancang nan duo sagaragai, kapa nan duo salabuahan, tampaik ambo manyambahkan sambah. Mamohonkan salam malah ambo ka adapan tuanku nan duo tigo parsilakan, tampaik ambo mamohonkan salam. Indak taratap tabilang gala, akan panghatap jo pambilang, jo sambah sajo dimuliakan. Bukan tu lah ambo baraso ka malinteh jo malampaui, sapanjang warih nan manjawek, sapanjang adaik nan bapakai, karano lai bapakai manuruik adaik. Kok pai ambo lai jo mupakaik, kok tingga lai jo parundiangan. Insya Allah lai dari ambo tarabiknyo buah pasambahan. Ma nyo Sutan Bandaro? Lalulah, Sutan Bungsu. Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, antah hari ko nan elok, antah katiko ko nan baiak. Alek ditunggu nan alah datang, nan dicinto pun alah tibo. Ditikek janjang, ditapiak bandua, lah lalu ka ruang tangah. Lapiak takambang alah baduduak-i, siriah carano alah bakunyah, rokok sabatang alah baisok. Tapi atau no lai, adok ka badan diri kami niniak lah dengan mamak di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek sarik batenggang di nan tidak, mako taradok niniak ratangan niniak lah dengan mamak di ateh namo salek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo alek indak tababasokan, nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiakan, ipa bisan kok taparampiangkan, maaf jo rilah dimintak kapado niniak lah dengan mamak di ateh namo salek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Sagitu sambah tibokan kapado Sutan Bandaro. Yo lah umpamo sampai, Sutan Bungsu. Alah, Sutan Bandaro. Mano, Sutan Bungsu? Taruihlah, Sutan Bandaro. Sapanjang buah patambahan Sutan tadi, alah digarih makan paek, alah dibatakuak nan batabang, bana sungguah tibo di tampaiknyo. Tapi samantang pun nan bak kian, Sutan, baa tibo di kini ko, jikok dikatokan manih, iyo alun dapek malulua surang. Lamak siriah lega carano, lamak kato dipakatokan. Dek lai pulo kami di adapan niniak dan mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Kok ambo japuikkan sapatah kato ka adapan niniak dan mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik, satantangan buah pasambahan Sutan Rajo Bungsu tadi, lai ikolah dalam adaik. Sagitu dulu dari ambo. Alah sampai, Sutan Bandaro? Sakiro itu dulu, Sutan. Mano, Sutan Bandaro? Lai. Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, cupak tatagak nan baisi, rajo takambang nan batiru, bapakai sungguah manuruik adaik. Baa dek kini, lah tabik niaik dek Sutan nan mancari golek nan sagolek, mancari picak nan salayang. Di adaik itu basubuahkan kandak undang nan baamakan. Mujua batimpo jo nan elok, tuah lah lakek di nan mulia. Insya Allah ambo mananti baritonyo, Sutan. Mano, Sutan Rajo Bungsu? Manitah, Sutan Bandaro. Kok di ateh ari nan cako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan. Tumahlah Sutan caliaklah Sutan pandangi. Taradok sambah titah Sutan nan talewa kapado ambo, lah ambo bawokan bakato, baiyo bajalan mamolah ka adapan niniak dan mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Insya Allah dapeklah kabulatan kato nan samupakaik. Kok buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basandiang, lah tibo golek di nata. Apolah jadi buah kabulatan kato kini tu? Ruponyo santang kato nan ka manjawab, gayo nan ka manyambuik, iyo ka dari ambo tarabiknyo. Sungguah pun ka dari ambo tarabiknyo, Sutan, bukanlah ceceh karano aka, bukannyo gendeng karano kain, sorong jo lompatan di galanggang. Kok pai ambo lai jo bapakaik, nan tingga lai jo parundiangan. Apolah buah panitahan nan ka dibalikan kabake Sutan Rajo Bungsu namo tu kini? Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, alek nan ditunggu datang, nan cinto pun alah tibo. Di tingkek janjang, di tapiak bandua, lah lalu ka ruang tangah, lapiak takambang alah baduduak-i, siriah carano alah bakunyah, rokok sabatang alah baisok. Tapi a tanyo lai, adok ka badan diri kami, niniak lah dengan mamak di ateh namo silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Dek sarik batenggang nan tidak, mako taradok kadatangan niniak lah dengan mamak di ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo alek indak tababasokan, nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiakan, ipa bisan kok taparampiangkan, maaf jo rilah dimintak kapado niniak lah dengan mamak ateh namo si alek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sagunuang suruik. Sagitu sambah ditibokan kabake Sutan Bandaro. Kan iyo batua bunyi pasambahan Sutan Rajo Bungsu cako? Iyo, itu bana bunyi Sutan Bandaro. Alah, alah kami layangkan pandangan jauah, lah kami tukiakkan pandangan dakok, lah kami erengkan pandangan karusuak, Sutan. Lah nyato bana manuruik alua. Kok itamnyo indak bakuram, kok putiahnyo indak babacak, usahkan cacek nan ka nampak, pusi sanjuang batibokan. Kalau dituruik jo pidoman, tando di baliak bakarisai, batamu adaik jo bidaran, nan bak mamang di nan pandai. Marakik biduak talegang, karucuik jo saliguri, dalam rumik Sutan batenggang, tando bamain aka budi. Pun baa tanyo lai, salampih nan daripado itu. Adaik dunia kan baleh mambaleh, syariat palu mambalu. Adok ka kami pulo kini. Pihak di kami iko nan datang, nan duduak di tanah lantai, nan salingka barih di tapi, sabanja barih di tangah. Dek bacampua tuo jo mudo, nan tuo kok nyo takilaf, Sutan, nan mudo kok nyo tasasek. Mungkin ka basuo salah sotok malatiangkan, salah awai maampehkan, salah muluik mautangkan. Tagirai langkah ka masuak, Kuah lingga kalua ditunggik bini nan rami. Mako manyampang sasuo nan bakeh Sutan, mambayia kami panoh-panoh, mamintak kurang banyak-banyak. Di lahia kami mohon maaf, di batin ampun dimintak. Bunyi nak samo kami danga, rupo nak samo kami caliak, balabuahkan Sutan dibicaro, rundiang dikarek di kukunyo. Sakian dulu dari ambo. Alah sampai, Sutan? Hinggo itu dulu, Sutan. Di ambo singkek sajo jawab, Sutan. Rancak singkek, Sutan. Dek maaf gadang paidah, dek rila gadang manfaik, barila-rilalah kito siko. Kito luluihkan ka tanah lakang, samo dianyuikkan ka lauik lapeh, nan batin samo pulangkan sajo pado Allah. Alhamdulillah, jadilah, Sutan Kabanso. Ma nyo Sutan Manaro? Ambo, Sutan. Ka Sutan juo sambah dipuhunkan. Manitah, Sutan Kabanso. Biaso juo pintak ciek nak duo, duo nak tigo, apolah mintak niniak mamak nan di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok nan kini tu. Karano alah bacapek kaki baringan tangan niniak dan mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok, arati bana nan mudo-mudo alah basagiro manatiang juadah nan ka tangah. Pandang jauah samo dilayangkan, pandang dakek samo ditukiakkan, kilek jo bayang nan lah nyato. Sabuliah bali jo pinto, supayo niaik ko nak nyo sampai, ka aua nak nyo lapeh, bajawek aia babasuah tangan, hidang alat suko mintak disantap. Arati bana nan mintak diparanai dek niniak dan mamak sarato sialek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sabalun suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan bajaniah, sagitu sambah ditibokan ka bako Sutan Manaro. Iyo lah sampai, Sutan Kabanso. Sakiro alah, Sutan Manaro. Satantangan buah pasambahan Sutan nan taanta ka bakeh ambo, kok didanga iyo rancak bunyi, dipandang iyo lah elok rupo. Lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Tapi samantang pun nan bak itu, Sutan, padi nan indak satangkai, pipik nan indak saikua, dek padi indak satangkai masak, nan indak sakali ambiak, pipik nan indak saikua tabang, nan indak sakali enggok. Apolah sabab dek baitu, Sutan? Dek lai di adapan niniak dan mamak di ateh namo sialek nan pai satampuah lalu nan pulang sabalun suruik, ambo bawakan kato jo baiyo mancari nan ka jawabnyo, lai ka saba Sutan mananti? Jo saba ambo mananti, Sutan. Biliau Angku Datuak nan kayo, sambah dimintak ka bakeh Angku. Mintaklah. Baliau Mamak Haji Syarifuddin, salam dimintak ka bakeh Mamak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma nyo Sutan Kabanso? Manitah, Sutan Manaro. Manyambahkan sambah malah ambo ka adapan pangulu nan gadang basa batuah sarato niniak dan mamak di ateh namo silang nan bapangka karajo nan bapokok, lompek nan babari situmpu, cancang nan babari landasan tampek ambo manibokan sambah. Mamohonkan salam malah ambo ka adapan tuanku nan duo tigo parsilaan tampek ambo mamohonkan salam. Indak taratap tabilang gala akan panghatap jo pambilang, sambah sajo dimuliakan nan sambah. Bukan tu lah ambo baraso ka malinteh jo malampaui sapanjang warih nan bajawek, sapanjang adaik nan bapakai, karano lai bapakai manuruik adaik. Kok pai lai jo rundiangan, nan tingga lai jo mupakaik. Insya Allah lai dari ambo tarabikno buah pasambahan untuak manjawek pasambahan Sutan Kabanso. Ma nyo Sutan Kabanso? Taruihlah, Sutan Manaro. Kok di ateh ari nan sako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan. Tu mah lah Sutan caliak, lah Sutan pandangi. Taradok sambah titah nan taanta ka bakeh ambo, lah ambo bawokan bakato baiyo bajalan bamulah ka adapan niniak dan mamak di ateh namo sialek nan pai satampuah lalu nan pulang sabalun suruik. Insya Allah lah dapek ka batang kato samo pakaik. Apo nyo batang kato kini tu? Dek lah bacapek kaki baringan tangan niniak dan mamak di ateh namo silang nan pangka karajo nan pokok. Aratinyo bana, nan mudo-mudo lah manantiang juadah nan ka tangah. Pandang jauah samo dilayangkan, pandang dakek ditukiakkan, kilek jo bayang nan lah nyato. Sabuliah bali nan pinto, supayo niaik ko nak nyo sampai, ka aua nak nyo lapeh. Bajawek aia babasuah tangan, hidang alat suko mintak disantap. Aratinyo bana nan mintak diparanai dek niniak dan mamak di ateh namo sialek kami nan pai satampuah lalu nan pulang sabalun suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan bajaniah. Sagitu sambah ditibokan ka bakeh Sutan Kabanso. Kan iyo baitu carito Sutan Kabanso? Iyo, itu bana, Sutan. Ma nyo Sutan Kabanso? Taruihlah, Sutan. Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, biaso jo pangulu kayo di adaik, imam katib kayo di kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso bapalakukan. Insya Allah lai batarimo suko dek kami niniak nan mamak di ateh namo sialek nan pai satampuah lalu nan pulang sabalun suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan bajaniah. Tapi limbak daripado itu, bungka mangati nan samo barek, ibaraik badagang batimbalan. Baparmintaan pulo nini niniak mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabanua suruik. Dek rumah ko baujuang pangka, jamba samo ka tangah, mintak disamoi pulo dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sagitu dulu sambah dikumbalikan kabake Sutan Rajo Bungsu. Lah sampai, Sutan Manaro? Sakiro-kiro, Sutan Rajo Bungsu. Mano, Sutan Manaro? Manitahlah, Sutan Rajo Bungsu. Kok di ateh hari nan cako ambo sipaik mananti, Sutan sipaik mampaiyokan. Tu mah lah Sutan bawok bakato baiyo, bajalan mamolah ka adapan niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabanua suruik. Insya Allah dapeklah kabulatan kato samo pakaik. Apolah manjadi kabulatan kato di samo pakaik kini tu? Sapanjang buah pasambahan Sutan tadi, biaso juo pangulu, kadi adaik imam katik, kadi kitab pintak, biaso buliah kandak, biaso balaku. Insya Allah, lai batarimo suko dek kami niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabanua suruik. Jo ati nan masuci, jo muko nan majaniah. Tapi limbak daripado itu, bungka mangati nak samo barek, ibaraik badagang batimbalan. Baparmintaan pulo kami niniak dek mamak di ateh namo si alek nan pai satampuah lalu, nan pulang sabanua suruik. Dek rumah ko baujuang pangka, jamba samo ka tangah, mintak disamoi pulolah dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sagitu dulu sambah dikumbalikan kabake Sutan Rajo Bungsu. Kan iyo baitu bana isinyo, Sutan Manaro? Iyo, itu bana isinyo, Sutan Rajo Bungsu. Sapanjang buah pasambahan Sutan nan lah talingka di pusako, pakai sungguah manuruik adaik. Tapi samantang pun baitu, dek kami lai baduo jo batigo di adapan niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, dijapikan agak sapatah kato untuak ka jawab kabarinyo, lai ko dalam bana, Sutan? Alah dalam adaik nan pakai bana, Sutan. Bawoklah nyo pakai. Ambo bawokan, Sutan. Mananti ambo. Mano, Sutan Manaro? Manitahlah, Sutan. Kok di ateh hari nan cako Sutan sipaik mananti, ambo sipaik mampaiyokan, karano alah mambawokan ambo sapanjang buah pasambahan Sutan tadi ka adapan niniak dek mamak sarato silang nan pangka, karajo nan pokok. Insya Allah dapeklah paham nan saukua, kabulatan kato samo pakaik. Apolah nan jadi kajawaban kato kini tu? Pangulu kadi adaik, imam katik kadi kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balaku. Aratinyo bana, lai ka basamoi dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan manjaniah. Sagitu sambah dikumbalikan, Sutan Manaro. Iyo lah umpamo samai, Sutan Rajo Bungsu. Alah, Sutan. Kok di hari nan cako ambo sipaik mananti, Sutan sipaik mampaiyokan, sapanjang buah pasambahan ambo nan ka tangah, Sutan lah babawokan bakato baiyo, bajalan mamolah ka adapan niniak dek mamak, di namo si alek silang nan pangka, karajo nan pokok. Alah dapek padan nan saukua, kabulatan kato samo pakaik. Apolah nan jadi kabulatan kato jo pakaik kini tu? Pangulu kadi adaik, imam katik kadi kitab, pintak biaso buliah, kandak biaso balaku. Aratinyo bana, lai ka basamoi dek niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, jo ati nan masuci, jo muko nan majaniah. Sagitu sambah dikumbalikan Sutan Rajo Bungsu. Kan iyo baitu kalau Sutan Rajo Bungsu? Iyo itu bana, Sutan Manaro. Taba bagabun candonyo asok, urang mantiang palo, kok iyo nan arun ka kami singkok, tolong tunjuakkan iko kapalo, Sutan. Angku kapalo mandi angin, masisik karih sabilah, kapalo bismillahirrahmanirrahim, ikua no alhamdulillah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliau Angku Datuak Rajo Basa. Sambah dimintak bakeh Angku. Manitah, Sutan. Baliau Mamak Haji Sampono. Salam dimintak bakeh Mak Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mano Sutan Bandaro, ka Sutan sambah dipuhunkan. Manitahlah, Sutan Bungsu. Sungguah pun Sutan surang nan ambo sambah, alah sarapek-papeknyo lah niniak dek mamak di ateh namo silang nan pangka, karajo nan pokok, langkok sarato ipa bisan jo urang sumando tampek ambo maantakan sambah. Indak taratap tabilang gala akan panghatap jo pambilang, sambah sajo dimuliakan nan sambah. Bukan tu lah ambo baraso ka malinteh jo malampaui, sapanjang warih nan ka bajawek, sapanjang adaik nan pakai, kalau nan pakai manuruik adaik. Kok pai ambo lah jo mupakaik, nan tingga lah jo parundiangan. Insya Allah, lai dari ambo tarabiknyo buah pasambahan. Apolah nan manjadi buah pasambahan dek kami, iyolah karano wakatu nan bak kini, kok nan di ama lah pacah, di mukasuik alah sampai, Saiyo pulo dek ado pulo karajo tigo duduo nan ka dikakok, baitu pulo dek niniak jo mamak, kok lamo tagak taraso paniang, kok lamo duduak taraso panek, iyolah nak maurak selo maayunkan langkah, nak pulang ka rumah masiang-masiang, mintak kami nak dilapeh jo ati nan suci jo muko janiah. Sakian sambah kabake Sutan. Alah sampai, Sutan Angku Bunsu? Alah, Sutan. Mano, Sutan Angku Bunsu? Sungguah pun Sutan surang nan ambo sambah, alah sarapek-rapeknyo niniak jo mamak sarato jo tuanku nan duo tigo kadudukan tampek ambo maantakan sambah. Indak tatok tabilang gala, jo sambah sajo ambo muliakan. Indak doh ambo malampaui malinteh, dek ambo tabik pasambahan. Mano, Sutan Angku Bunsu? Lalulah, Sutan Manaro. Apo nan manjadi pasambahan Sutan tadi, iyolah, dek karano hari alah barambang patang, kok balayia alah sampai ka pulau, kok bajalan alah sampai ka bateh, nan diama alah pacah, nan dimukasuik alah sampai. Baitu pulo dek ado karajo duo jo tigo, niniak jo mamak sarato alek nan mintak ka dilapeh jo ati nan basuci jo muko nan bajaniah, kan iyo sarupo itu, Sutan? Sabananyo, Sutan. Amanyo, Sutan Angku Bunsu. Lalulah, Sutan. Nan jadi buah panitahan di Sutan tadi, iyolah talingka di pusako, alah pasa nan batampuah. Namun sungguah pun baitu, buek pituah urang tuo-tuo, kato surang dibulek-i, kato basamo dipaiyokan. Dek karano kami ado baduo jo batigo di siko, kok ambo elo jo mupakaik mananti Sutan sakutiko, likuik dalam adaik Sutan. Ma, Sutan Manaro. Iyo, di Sutan bapakai bana pituah urang tuo. Kok baitu, bialah ambo nanti asa pintak buliah kandak ka balaku. Mano, Sutan Angku Bunsu? Lalulah, Sutan. Di hari nan tadi, antah wakatu ambo sasaik ka sakutiko untuak mampaiyokan, mampatidokan nan jadi buah panitahan Sutan. Saiyo pulo kami nak mambari kabarinyo. Namun ado pulo nan takana dek silang nan bapangka, karajo nan pokok, iyolah tantangan duduak jo makan. Kok jujua panjua luhak lambang, nan tuo takatangahkan, nan mudo takatapikan, iyolah minta maaf kami silang nan pangka, karajo nan pokok. Baitu juo tantangan makan jo minum. Kok kurang saasam sagaramnyo, iyolah sabana mintak direlakan, dimaafkan. Sakian sambah kabake Sutan. Alah sampai, Sutan? Alah, Sutan. Di hari nan tadi, Sutan mintak wakatu saat kutiko untuak mampaiyo mampatidokan parmintaan dari kami nan sabalah kamari ko. Saiyo pulo alah dapek kato nan sapakaik pintak lai ka babari. Di sampiang itu, baparmintaan pulo dari silang nan pangka, karajo nan pokok, tantangan duduak ko. Kok lai nan indak di tampaiknyo, nan di ateh takabawahkan, nan di tangah katapikan. Baitu juo tantangan makan, kok lai nan kurang asam garamnyo, nan malimbak dek panuah, nan badakuak dek kurang, mintak bari maafkan, iyo basupo itu, Sutan? Sabananyo, Sutan. Ma, Sutan Manaro, sapanjang panitahan tadi iyolah ambo jawab. Tapi kok nan pamintaan Sutan ko, kok ambo bao jo bapakaik jo niniak mamak nan sabalah kamari, lai ko dalam adaik Sutan. Ma, Sutan Angku Bunsu, iyolah bapakai bana di Sutan adaik nan diadaikkan. Pailah Sutan jo parundiangan, ambo mananti jo bapakaik. Mano, Sutan Manaro? Taruih, Sutan. Di hari nan tadi mintak wakatu ambo sasaik sakutiko, iyolah alah dapek kato nan sapakai, sarundiang nan saukua. Kok tantangan duduak, iyolah alah di tampaiknyo, nan tuo alah ka tapi, nan mudo alah ka tangah, bak kecek urang gaek. Alah dirasuak manjariau, alah dilae lakek atok. Baitu juo kok juadah nan ka tangah, iyolah alah saasam sagaramnyo. Nasi nan sasuok iyolah ka ubek litak, aia saraguik iyolah ka ubek auih. Nan piriang tadinyo tasusun rapi, kini lah centang parenang, sadonyo alah sarasi. Alah ko sanang ati Sutan. Subaliak daripado itu, iyo parmintaan kami tadi juo lah nan kami ulang. Mano, Sutan Angku Bunsu? Iyo di Sutan alah baelo kato jo bapakaik, owok jo rundiang alah dapek pulo kato nan saiyo. Kok nasi sasuok iyo alah ka ubek litak, kok aia saraguak lah ka ubek auih, baitu kok pulo kok duduak iyo lah ditampaikkan, baitu, Sutan? Saiyo baitu, Sutan. Mano, Sutan Angku Bunsu? Lalulah, Sutan. Tantangan nan ka tangah di Sutan tadi iyolah dalam adaik nan bapakai, alah babarih nan bapaek. Sungguah pun baitu, bak kecek urang tuo-tuo, padi indak sakali masak, buruang indak sakali inggok. Ado pulo nan takana di kami di silang nan pangka, karajo nan pokok, iyolah tantang marapulai nan baantakan. Kok ketek iyo alah banamo, kok gadang iyo alah bagala. Siapokoh namo marapulai nan siapokoh gala baliau? Sakian sambah bakeh Sutan. Alah sampai, Sutan? Alah, Sutan. Amanyo, Sutan Manaro. Sambah manyambah kapado Allah sajo kito pulangkan, baitu juo panitahan angku tadi. Kok dirantang namuah nan panjang, kok dipunta namuah nan singkek, dahulu kato basiniah, kudian kato bacapek, sajo bacapek ka Sutan. Ado pulo nan taraso di ati, nan takilan di mato, dek silang nan pangka, karajo nan pokok, iyolah tantangan marapulai. Kok ketek banamo, gadang bagala, sia ko ah. Namo ketek jo gala marapulai, kan baitu, Sutan? Sabananyo, Sutan. Mano Sutan Manaro? Tantangan itu nan Sutan tanyokan, iyolah dek karano marapulai ko baniniak jo mamak, ambo tanyokan ka baliau tu sabanta. Mananti Sutan sakali ko dalam adaik Sutan. Basagiro, Sutan. Mano Sutan Manaro? Laluanlah, Sutan. Di hari nan tadi minta wakatu ambo saaik sasakutiko untuak mananyokan gala marapulai. Alah dapek pambarinyo, iyolah marapulai ko banamo Syekh Herman, kini bagala Sutan Khalifah. Di sabaliak daripado itu, baparmintaan pulo niniak jo mamak marapulai, mintak gala baliau disorakkan di tapian nan langang, di labuah nan rami. Baitu juo kok iyo nan marapulai ko, umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang. Kok ka bukik samo dibaok mandaki, ka lurah dibaok manurun. Sakian sambah pado Sutan. Aman yo, Sutan Bunsu. Iyo dek pambari, tantangan namo marapulai, yaitu Syekh Herman nan kini bagala Sutan Khalifah. Kok baitu, iyolah, kok sorak-soraklah kalampauan, bisiaklah samo kadangaran. Bialah, nak kami imbaukan di labuah nan gorong, di tapian nan rami. Saiyo pulo nan marapulai ko, iyolah, nak kami baok saayun langkah, kok batilantang samo minum aia, kok tatungkuik samo makan tanah, kok utang sapambayaran, piutang satarimo. Baitu bana di kami, Sutan. Alah, kok sanang ati Sutan. Aman, Sutan Manaro, kok itu nan Sutan sabuik, iyolah sabana sajuak ati kami. Lah sanang kiro-kiro mandanganyo. Nan kok baitu namonyo lai sampai kito ka ujuang mah, Sutan. Baliak pulolah ka pangka pamintaan kami tadi nan dilapeh jo ati nan basuci, jo muko nan bajaniah tadi juo. Panuhilah sakian, Sutan. Mano Sutan Bunsu? Bak kecek urang gaek, ditarah indak tatarah, ditabeh juo nan jadi, ditagah indak tatagah, dilapeh juo nan jadi. Baa pulo lai, Sutan? Kok iyo baitu pintak Sutan kami, lapeh malah jo ati nan basuci, jo muko bajaniah, baparantian malah kito, Sutan. Dek pintak alah balaku, kandak alah buliah, alhamdulillah panyo, Sutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.